jĕ gơmơi kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi pơhing djŏp mơnuih, djŏp kwar, tui duah, tui tơña kơ bruă hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, gơmơi kiăng ră ruai đĭ. Yua anŭn jing hrơi tơm brơi kâo hmâo pơhiăp lŏn čar pơ anih Campuchia, lĕ wơ̆t pơ anih Việt Nam, ñu hmâo tơña. Yua anŭn ñu lĕ hiư̆m pă lĕ bruă anai lĕ. Tañ mơ̆ kiăng hă, ƀôdah hiư̆m pă, ta tơm 10 thŭn ñu kiăng dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai hmâo mơnit mông anai lĕ hmâo kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t pơ anih Campuchia, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ pơ anih kơ Việt Nam. Lĕ lu tơlơi rŭng răng tơlơi kơƀah. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih ƀu năm čang rơmang. Anŭn anai ƀing ih tui duah tui tơña djơ̆ hiam yơh. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ, ră ruai đĭ kơ tơlơi anai mĕt wa. Tơlơi tañ hăng kaih kơ yua ta pô đôč. Yua hơget lĕ kâo lĕ kiăng ră ruai kơ tơlơi anai lĕ yua kơ ta pô. Yua dah abih bang tơlơi hơdip lăn ƀu hmâo pô hlơi ôh či brơi ta đu đač. Ta nao kah ta ƀuh, ta ngă kah ta hmâo, rơkâo kah arăng brơi. Anai yơh. Samơ̆ đa lu lu mơnuih lŏn ala anai lĕ kiăng kiăng đôč yơh. Thâp năng pơdah rup huĭ mơ̆. Pô hiư̆m kơ thâo jing. Hiăp hơi, ră ruai hơi, huĭ mơ̆, đing mơ̆. Jing tơlơi đing anai yơh, ta ƀu thâo jing bruă ôh ayŏng adơi mĕt wa. Anai tơlơi kơ ƀu djơ̆ kâo ƀuah lŏn čar Việt Nam, ƀu djơ̆ kâo ƀuah lŏn čar pơ Campuchia, ƀu djơ̆ kâo ƀuah kơ ayŏng adơi pơ čar Mi tơ ôh. Abih bang bruă. Ta lui hĭ tơlơi đing, ta lui tơlơi huĭ. Ta či jing yơh. Anŭn tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ anai. Pô ƀing krŭ, pô ƀing pơdơ̆ng kơ bruă kơđi čar. Ñu nao pơdah ƀơi quốc hội dih, quốc hội Mi. Ñu iâu lĕ tòa án La Hay dih. Yua abih bang lŏn ala ta ƀơi anih tòa án La Hay anai ta phat kơđi kơ čar, tar ƀar anih. Tôm klôm, čar ƀơi ñu soh, ñu khŏm arăng nao tlah kơđi ƀơi anŭn. Arăng ră ruai, arăng lăng, ră găl. Snăn tui lŏn čar tơpơngư ta hơnai ta nao pơ anih pô kơnưl phat kơđi tăm ñu tơjuă mơi ta lĕ, Yuan tơjuă čăm ping, ih dŏ pơdah hră mơar dral pơdih yơh, anai yơh. Arăng ƀuh yơh. Ih pơhiăp arăng tơjuă ƀuh yơh, anai hră hmâo ƀuh yơh. Arăng păt kơ lĕ tơña arăng Yuan pia xác nhận thông tin anŭn. Lăng kơ lĕ tăm hiư̆m pă, ană plơi pla, mơi mơak yơh. Mơi mơak kơ ñu, wai lăng mơi, pui lĕ trik mơi sang hră anai, sang ê drao, lĕ djăp mơnơ̆ng mơnuă. Đưm đă ơi yă mơi dŏ đơ ƀu hmâo ôh mơsĕ anai. Yua anŭn ñu ƀu thâo jing. Tơdah ta lĕ hiư̆m lĕ ih hiăp tơ anŭn lĕ. Hiư̆m ñu lĕ, yua mơi dŏ ta ƀing Yuan. Tơdah mơi hiăp tơpă anai Yuan taih pơjing tơ mơi. Tơlơi anŭn yơh mĕt ah. Wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anŭn, ông nội gà bà nội vịt ta mĭn anai. Pơ ông nội gà kơ lĕ kơ mơnŭ kơ, pơ lĕ pơ sang arăng lĕ bip dơ̆ng yơh. Ñu ta thâo kơ kiăng kơđi čar lĕ. Kơđi čar lĕ khŏm lĕ mơnŭ lĕ mơnŭ yơh. Bip lĕ bip anŭn kah thâo jing. Anŭn tơlơi pơhiăp ta anŭn ñu ƀu djơ̆ sa jơlan ôh. Yua anŭn tơlơi kiăng ƀu kiăng. Yua kơ ta pô đôč tơ anai. Yua anŭn tơ kơ mơi pô ră anai mơi dŏ anih tơnap. Lu kơ bưp ayŏng adơi, wơ̆t kơ ayŏng adơi kơ pô dŏ mơ̆ng čar Thái anai kar kaĭ mơ̆n. Ih thâo mơ̆n jơmơi ƀuh. Kâo lĕ hiư̆m pă lĕ ih tui mă ih pơhiăp đĭ. Tơlơi arăng ngă sat ih, tơlơi arăng krư̆ ih, čăm ping ih pơ anih lŏn čar tơpơngư dih. Ƀuh tleh đơi kâo ƀu khĭn ôh kâo. Ñu lĕ ƀuh yơh. Kâo ƀu khĭn ôh. Kơn kâo truh pơ Mi kah ñu lĕ. Kâo truh pơ Mi kâo pơdah hăng tăm anai kâo ƀu huĭ ôh. Gơ̆t arăng ngă sat anai kâo pơdah. Kâo pơdah anai. Anŭn tơlơi anai brơi ta pơmĭn dŏ tơlơi ñu pơhiăp anai mĕt wa, ayŏng adơi. Bruă anai ñu hmâo pran. Krŭ sĭt mơ̆. Ƀôdah ñu dŏ đing tơlơi hơdip kơ ñu pô. Ta dŏ lŏn čar Việt Nam ta huĭ ƀing phung Yuan rŏh. Kơnuk kơna ñu mă ñu čăm ping krư̆ pơjing. Ta huĭ yơh. Tơ tăm truh čar Thái anai. Truh čar Thái anai laih. Ăt dŏ huĭ dơ̆ng mơ̆. Hlơi ta huĭ. Đa lĕ ƀuh kâo huĭ UN lah. Kơ UN pơtlưh hĭ kâo. Đa UN ƀu brơi phỏng vấn tah, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă. Kơt lĕ anai. Ta đuaĭ băng UN. Yua tơjuă yơh, ih nao khai ƀơi UN, ta čăm ping ih. Anai yơh. Pơ ƀing rơpôl ƀing mơnuih ta ƀan lăi ƀing khĭn pơdah tah. Hiư̆m pă tơlơi jing. Anŭn arăng yap ta hiư̆m pă, krŭ sĭt mơ̆. Anŭn arăng tơm hrăm ar lu ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta hmâo lĕ hĭ. Ƀu hmâo sĭt ôh jing. Krŭ ƀơi ƀah đĭ mơ̆ng pran jua ta hmâo. Pơ ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih, plơi pla dŏ čar tač rơngiao dih kar kaĭ mơ̆n. Ƀuh hiư̆m mă lư anai ñu ngă anai ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Bruă anai ka ƀu hmâo rơnŭk rơnua hiư̆m thâo ngă lĕ. Ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai kâo rơngot mơ̆ jing, tơlơi pơhiăp anŭn, dăng ayŏng adơi kâo pô mơ̆n. Lĕ hmâo sĭt ôh bruă anai ka ƀu hmâo tơlơi rơngai pơdah tơ anŭn djai rơngiă ană plơi pla ta. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Tơlơi hiăp anŭn, tơlơi hiăp hlơi, cộng sản pô anai hiăp anai ih ƀuh yơh. Anŭn ta mĭn lĕ truh pơ Mi anŭn ih tui hloi yua nước tư bản tự do, tui hloi ih kiăng pơdah yơh. Arăng ngă sat ih, ih pơdah yơh. Ih anăm čŏng čar Campuchia, ih anăm čŏng Trung Quốc, anăm čŏng Thái, anăm čŏng Mi ôh ñu dih. Tơlơi phiăn ih ƀu čŏng, mơ̆ng ƀơi ih tơbiă ih khŏm pơdơ̆ng kơ bruă anŭn yơh. Ta thâo yơh, ta thua tơ ñu yơh, ta đuaĭ čar arăng. Săp ih đuaĭ ih thua tơ ñu, ih khŏm pơdah abih bang bruă kơ ñu ngă ih. Nguyên nhân lý do yua hơget ih đuaĭ čar Mi. Nguyên nhân lý do yua hơget ih đuaĭ pơ Thái, yua hơget Campuchia, ih đuaĭ Campuchia. Yua arăng čăm ƀing krư̆ juă ih ƀu dưi hơdip ôh ih đuaĭ. Ih pơdah anŭn yơh. Yua anŭn. Pơ anai lĕ dŏ huĭ dơ̆ng. Đa lĕ kơ tơlơi rơngai. Tơlơi rơngai. Ih ƀuh Yuan ngă anŭn yua ngày 30 tháng 4, ngày lễ ñu anŭn. Ngày giải phóng Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn drưh ang ñu dơ̆ng mơ̆. Ƀu hmâo ta rơngiă kơnuih laih. Mơ̆ng ih arăng dŏ ngă sat anai yơh, quốc tế ñu chấp nhận kơ ih. Ih ƀuh 30 tháng 4 quốc tế ñu chấp nhận mơ̆ tơ ñu. Bình luận la tar ƀar arăng mưč tơ ñu. Thậm chí Đảng Cộng Hòa tơ ñu mưč mơ̆ tơ ñu. Pă dih anŭn ngày 30 tháng 4 Việt Nam lĕ ngày than khóc của người dân Việt Nam hải ngoại. Ih ƀuh, anŭn tơlơi. Samơ̆ Việt Nam ñu hŏk mơak yơh, hơpô čar, hơpô sang ñu. Hŏk mơak ñu lĕ đĭ pơyar yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tŭng klŭm ruă ruê đĭ hăng tơlơi ană ƀôn sang ta, abih bang bruă mơ̆ng anai ih pơdah. Mơ̆ng ih rơngai ih ƀu kiăng pơdah tơdah. Mơ̆ng rơngai lĕ ih rơngai laih. Ayŏng adơi met wa. Yua anŭn tơlơi jing, ƀu jing yua mơ̆ng ta pă, dua ta pô sôsial đôč. Tơ kơ hmâo lĕ lu wơ̆t hơnai. Ung nuih ga ba nuih wĭt anai yơh, ñu tleh ñu jing wơ̆t wơ̆t wă ñu. Ƀu djơ̆ ñu, ƀu jing ñu jing, samơ̆ ñu tai hrơi dlông mơsĕ kơsu. Kơsu ñu tơ đĭ anai yơh, samơ̆ ih tui yơh, ñu dlông. Samơ̆ tơdah ih thâo lĕ kơsu ñu tơ anŭn ih anăm tui dơ̆ng tah. Ih nao sa jơlan yơh. Mơnŭ lĕ mơnŭ yơh, bip lĕ bip yơh. Hiăp ră krư̆ lĕ krư̆, čăm lĕ čăm, pă ih nao khă dah ih djai, khă dah ih dŏ pơ čar mơak, khă dah ih dŏ tơlơi tơnap, ih khŏm pơdah hăng tơlơi pă. Arăng ngă sat, Yuan mă pơdjai, Yuan krư̆ čăm pĭt. Mơ̆ng anŭn ih pơdah yơh. Ih lĕ pă. Mơ̆ng anŭn thâo tlah kơđi kơ ih. Pô phat kơđi hơnai ñu dŏ lăng kơ ta met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ñu ƀu lăng ôh, ñu dŏ lăng grăp mơ̆ng. Ñu lăng lĕ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Ta khăp sĭt mơ̆ lŏn čar ta. Đa lĕ ƀu khăp ôh, đa lĕ đuaĭ ƀuh. Kâo đuaĭ lŏn čar ta thâo hmâo sĭt tơm đă, ih ƀuh yơh. Sa jơđi. Anŭn yơh kâo tơña anai, ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆. Adơi mă lư ñu bruă ta hmâo sĭt mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ñu lu wơ̆t yơh, kâo tơña kâo ruă ruê ayŏng adơi ta hmư̆ lu laih. Anai kâo lĕ kơ lĕ dơ̆ng. Anŭn kâo đăp kơ lĕ kơ ñu, kâo laĭ kơ lĕ ñu anai. Ih tơña kâo hiam yơh. Anŭn kâo tơña kơ lĕ ih anai. Ih mơ̆ng pă ih tơbiă dih. Laih anŭn ih sang, ih sang ih sĭt mơ̆. Laih anŭn lŏn ala ih, ih dŏ čeh boh ƀơi ih anŭn mơ̆. Amĭ ba ama ƀă ih ƀơi ih anŭn mơ̆. Tơdah amĭ ih ba ama ih ƀă ƀơi ih anai yơh, sang ih dŏ hơnai sang ih. Yuan pia 100% ih mơ̆t lĕ tui yơh. Tui anŭn. Pơ ih lĕ ƀu tơlơi sĭt jing ih đing jing, ih ƀu djơ̆ mơnuih lŏn mơ̆ng tơña ôh jing. Ih djơ̆ mơnuih Jrai, ih kăn djơ̆ mơnuih Stiêng kơ hô lơi. Anai yơh. Yua ih dŏ đing. Ih lĕ mơ̆ng miền Bắc tih ih, ih mơ̆ng Trung Quốc ih đing. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi rơkâo pap ñe met wa tơlơi ruă ruê kơ ruê prong hăng tơlơi pap tơ ih, lĕ hmư̆ kâo tlaih čun hăng tơlơi ruă ruê anai lĕ. Abih bang. Ta tui, ta hăng gih găl, ta mơ̆n sua lŏn arăng ôh. Tañ hăng kaih, yua kơ ta pô. Tui kơ hmâo lĕ hơnai. Ung nuih ga ba nuih wĭt anai yơh, ñu leh. Dah ta hiăp sa jơlan anai krŭ, krŭ, krŭ. Ta či tui yơh. Hiư̆m ta krŭ. Ta lĕ hăng tơlơi gih găl lŏn ala ta pô, hmâo pơdai ta pô, pô phŭn pô lŏn. Ta či tui. Tơdah ta ƀu kâo dŏ jăng jê đĕ lah. Kâo ƀu thâo krăn ơi yă kâo pă. Lŏn ala mơi hă, lŏn ala Yuan ta kơ thâo. Tơlơi anŭn yơh. Ñu tui hrĕ kơsu ñu anai đôč. Samơ̆ ñu tui lông, thậm chí ñu tui truh 1 mét yơh tơ. Ñu tai hrơi. Tăm ñu thŭn anai ñu kăn jăng thŭn tơi. Thŭn tơi kăn jăng lắm mơ̆. 10 thŭn mơ̆ng anai kah ñu leh. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi krŭ anai ñu brâo anai mă thŭn 2001, tơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2002 anŭn. Đưm đă ră hlâo dih ta blah sa đôč. Ơi yă ta đưm dih. Blah Yuan Nam đôč. Pơ rơnŭk ta anai ta blah tlâo črăn. Drơi ih ƀuh klă, thâo pơñen. Tlâo črăn ta blah. Blah Yuan Bắc lĕ, ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan Bắc lĕ, pơkơdơ̆ng hăng Yuan Nam lĕ, pơkơdơ̆ng hăng phung roh ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Plơi pla ta ƀing ƀu mŭt ƀing rŭng ngă asâo Yuan anai yơh, ñu pơtah anai pran ta anai ƀing ñu. Ƀơ̆ng anai prăk Yuan anai thâo mă tian anai. Ană ñu bơnai ñu, ñu kăn thâo lĕ ƀu ngă hlŭn arăng anai. Čô ñu anai mă bruă Arab Saudi, djai pơ Arab Saudi dih. Mă bruă pơ Sài Gòn, djai pơ Sài Gòn dih, ih ƀuh yơh. Đa hơnai ană čô, ană biă čô čĕ ñu hơnai hrơi ñu hơnai lĕ. Dơ̆ng anai ngă ma túy, ih ƀuh yơh. Sĭ drơi jăn ngă đĭ lŏm ta. Samơ̆ ñu tuč dŏ sang tăm ñik ayŏng adơi ta yơh. Ruai krŭ ƀu thâo. Ruai lĕ lŏn ala ƀlŏr ƀu hmâo sĭt ôh. Ñu theo kẻ xấu kẻ ta Yuan ƀuh yơh. Yuan brơi yơh, tơkăp 1 triệu, Yuan brơi 1 blan ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ƀing ană ƀôn sang khŏm răng kơ tơlơi hiăp, yua bruă anai ñu hmâo hlăp ôh. Bruă lŏn ala anai ñu thâo brŭ, samơ̆ kơđi čar ñu ƀu thâo brŭ ôh. Khă dah kơmơi anai djai hĭ thŭn tha hĭ 70 thŭn, 80 thŭn mă djai hĭ, ană biă čô čĕ tŭ ngă nanao. Ih lăng tŏ rơnŭk, ih ƀam ñul. Kơ djai laih, ană biă kơ djai laih, kơnung djuai kơ djai laih mơ̆. Laih dŏ anai, ta pô. Laih dŏ djai laih dŏ, viêm thom, viêm thom djai laih dŏ, ta pô. Ană biă kơ dŏ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Kơnung djuai, thâo abih ôh. Kơnơ̆ng ñu hơnai ñu hĭ kơtơi mă dŭ dŭ dih yơh, ñu yơh hu anai dih, ñu kơnơ̆ng ñu pơƀlŏr quốc tế, ñu ƀlŏr. Samơ̆ mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña ta ñu ƀu ƀlŏr. Arăng ƀuh abih. Anŭn ta lĕ tơlơi bruă kơđi čar lĕ kơnuk kơna ƀung Yuan ta lĕ hiư̆m pă. Hơpă hla rơmê ñu gôm, krô rơmen ñu ƀu gôm ôh. Hơpă hla pơtơi ñu gôm, yang hrơi ñu gôm ôh. Tơlơi soh ñu prŏng, tơlơi pơdjai, tơlơi soh sat kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi hơnai ta tŭt kơn čang rơmang, mrô sa ta khŏm hiăp sa. Mrô dua ta anăm đing tơdruă. Mrô klâo ta anăm huĭ ôh kơ abih prŏng bruă kơ ta ngă. Anŭn mơ̆ng anai hlâo pơjưh, kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, hlâo abih mông laih ayŏng adơi ah. Rơkâo pap ñe, kâo huai ăt hiăp ka pơtŭm num ôh, laih ta đa kơ hiăp prŏng. Anŭn tơlơi abih bang bruă ta pơhrăm bit, laih ta tui duah, tui kơsem, tui lăng bruă anai hăng tơlơi gêh gal, arăng tơma.